Lihatlah burung-burung yang terbang di pagi hari. Mereka tak membawa bekal, tak tahu pasti di mana rezeki akan mereka temukan, namun tetap terbang dengan penuh semangat dan keyakinan. Mereka tidak menunggu kepastian untuk mulai bergerak. Mereka tidak menunggu cuaca sempurna untuk mengepakkan sayap. Mereka percaya bahwa selama mereka terus terbang, langit akan selalu menyediakan jalan. Begitu pula dalam hidup ini. Jangan tunggu semuanya pasti, jangan menunda karena takut gagal.